So nanglitum ta phatang bu thek ma komarli, jo ne them ke chojunji mati di, lasi phatang kebu loklo. Ardi han paklang o, jadi ke vek loklo ardi ke. Ardi. Nalo. Eta. Oh, lake. Eta. Po, ardi. Jo. Jo. Niki nang video nang ko thailo. Papa, pu tha po. Photo ta thaino mane. So, tang-etlo jo, laso pini abang ta hedi. Langme ma langno, guys. Patang longchitlo jo. Langme ude nephan ke anta. Amoi keroilo. Langme ude. So my dear friends, pini amoi keroi abang tangchitlo hedi, laso video abang ke. Mo next video abang ke kopi tong keklem pu ne chinine lang, ne hem asor nangle-etlo mane abang ke. Momos ne vanpi mane abang momo cho-et-etlo asap so birik. So hai, jo, pini amoi keroi tang palo labang ke hedi. So, mo next video along abang ke belek apini keroi abang si nangpaklang ponpo nanglitum aphan, pini amoi keroi nangji dopik lang. Lasi laso pini amoi abang ke tang-etlo, labang ke bikokpo. Pini langme ma langno comment along nangpidun de guys, lapen ke nanglitum chot lingtung pulote hedi. Nephan comment along nangpinoi. Di nangthanji. Joypik mati di pini amoi keroi ke. So, ajak atum abang ke ne video hedi la pini amoi keroi nangthanpo de pu ne video kesemar pu ta ajak ingnek joiji mili mati di, athema is anake joile kopisi charli meme ma pu matha tahai. Sitame hedi joi-o pu matha di nanglitum de, thekvek nangji, kethekthe atum ta do-olang lasi. Charli-et si keme lahai ke hedi. Tangte, mo next video along chetong thulonang. Bye bye. Hello everyone, good morning to you all. Pini abang ke netum ke chophe aphan si kachongmoi de, nanglitum ta lason chop ingmoi moi ma, an abang ke cooker along nang-etlo di. Non labang ke chophe kangmoilo de, chophe aphan kangmoi ke chomepik an he. Pare non abang ke phelo pi-et hedi, lason pangduk longlo jo. Pini abang ke next morning lo. Nepei abang ke ardi aphan pon-etlo ha. Suda vang ma hedi, sa jun-et ajat-et, nepei si him kevan. Pitha, hukan pitha hedi. Anparke non abang ke ardi bide mani abang jui phoilo jo. Ardi dolonte ardi ta nephan nangcheni arling titi, non ke nangchimar mane apai nangpo jo anytime ta. Ke non abang ke laso apot ta phlok phledetlo jo de. Lake hedi non sarmar atum ba men pini ke sarpimar atum lason, sarmar atum ta phatang lahai kebu aphan vangpo mati di. Ke sarpimar atum ta horpi ketun dopong ke lapu sang nangkangra pini lason eson sonni akam nangcherapdunji aphan vangbompo mati di. Lasi labang ke phlok phledetlo, animi kecho huda atilpar lo hu labang ke. Non huda bai kam pini ne sikbompong, pare itum ke pu hem athengno si chojun aphan hedi. Pilo pupo kebiji pu jalo. Chojun hadak si kepadoji, chojun karkliji hadak hedi ajo si. Non ke pulo pini abang ke lasonsi. Pipi ma keklemji nanglangbom non. Atumi a-video abang ke pini amoi keroi tang-etlo hedi. Ke pini abang ke lapulo hem eson sonni akam klempo, pini amoi keroi ning ta dolang, anta halahai abang ke lomso phisi mane pini ot-elo, penap pensi otpo. Pini abang ke hem kam dopik jo, sok kiti ning ta do. Sok ta bitanlo jo. Chojunji aphan. Mami abang ke han chotunbom hongsi. Lok isi jalo pini abang ke. Piri chiti nanglang. Pui nangpik osomar pen hedi. Ekdom. Dorkar puri. Laso doggy ta hedi, ardi aning dokpik. Pe chete damlang komarli. Pe kombol ta chitedun nang mati di, ekdom aduk dopikpik. Ardi ke lahelo singjam longlok titilo. So, pe ri ketang-etlo non, room ta chirim-etlo, sok hai ta ketineng dolang, han ketun lok lang jongke. Malom si phila chetong chula nang de ho. Ardi mana kangthup lo yo, ardi ha, apa reaction lang de, nephan nangchethek longlok pen he. Keter pu nang. Keter pu nang. Use. Ardi mana kangthup lo de netum. Parke. Mana ardi han ponpo. Opai, good morning. Hi. Good morning. Good morning. JCB kihuji ha? Hup loklo. Hup loklo. Tang-etlo nang baba mo pen arbak kang pen. Pai pen ni. Chingli koma chingli le nanglang tha. Tangte malom si phila chetong chula nang, ne ta kam dopiklang, nepei atum hem sang selo pini abangke. Mo pena pena des nangjoi thupo. Parke mo malom si phila chetong chula nang de. Hello, Papa Ardi. Good morning. Papa Ardi punglang ho. Non nepei atum hem pen hedi ponbomlo ardi aphan. So, laso video abangke ladak si ingtonkokpo, neli hedi pini pipi si keklemji ma video ke hedi, non si start pon thupo, pini abangke, pini amoi ke roi tang-et ajat et video hedi, nanglitum theklongpo tangte, kadokave aphan ta dome thakme, ne video nangkelangdunver atum aphan ta ning aklong pen chorolo, lapen ke nang subscribe dunde lang atum ta nang subscribe dun tha please pen, lapen ke Facebook page along follow le lang atum ta nang follow dun tha tangte kadokave aphan ta dome thakme, thank you. Bye bye. Hello everyone, a very good morning to you all and welcome back to my YouTube channel. Pini ke netum hedi parcel kangthum dunji pu jalo jo, ekta bostu ka-order ne mo nangpaklang hedi. Ne kopisi ka-order ma, malom si pini nanglangdun non, non netum phila para an kangthum dampo pulo jo ardi pen ne. Hello ardi, ardi ke hedi gari chethap longle, ardi ding ulo mati lasi ardi aphan ta gari thap romrom pu jalo jo. Aning karongpik anlo lasi gari chethap longlok mati po. Tangte malom si phila chetong chula nang. Go cheers. Go cheers. Go cheers. He's a king. Cholo nang atok ma olo chelang ta. Ba, hala ta lo chelangdun loklo jo ha. Go one day. And then the name. Nang e kapa-disturb dun loklo bo po. Sajun po ma po. Arji dingklui aphilo Dongka bojar. Kevang. Sa nangkejun. Sari bakoi. Ardi apo ke ne ho, hapusi. Pilo inam lang ke? Pilo inam pon lang ke? Pini ke ne hem ari somar sarkiri apai po hem kevang ne ningtum hem lo de. Dongka weekly bojar athak latum hem. Jo baby yo. Thi ulu arloso abang yo. Bakaser nang hem vangve pin bo netum hem. Dongka bojar athak natlo de, lapu ke abang ke inglong pu nangji jo kove bari mepik an. Akove cho, akove mepik anjo. Bari lahai hedi, ajat le cho-e tame tang ho lapu ke. So, netum abang ta ne ninghan kanghong lo hedi non nangko. Ante, nai ni pinu lo ma? Kalang lo. Nangpai lo. Anu lang lang. Chuju nai dun hure lake. Kong era phili ni pini bon su hure. Chi imi lo. Lason ta di ko. Jo. Bi-o la ta lahan ta thik jining jo. Laphan si thik po. Jo, lahan si panong mati ni ke. O, kove bikro te kang thulap bo. Mati kang thulap. Check okay. Choklo bharti de kove bikro chopak ve bo. Lake yo, lake Bharot. Lake ba. Hang pon, tha pon thono vang bilang ke. Dak yo chuju. Dak lo. Achu itu nai de. Lason jat phan abor bek ni jat phan di bu. Oh, papa, ai di handa sana, hapan kan. Oh, bilang ni jo. Oh, di mapo. Aduh, kali lagi, plung, plung. Plung, plung. Kali lagi. Hello, baby. Ha? Krom ke. Chingki thai. Kachinghon hon morom pu ma pa. Inghon pu ne ta laphan ta. Ta, phu phu chinghon pu ne. Opa, koson lo me kachinghip ke? Koson lo me kachinghip ke? O, arji kelang meme he jo, banghini ta he jo. Jo, papa yo langtha kelang meme he. Kabulut lut. Jo, jo, handshake puno po, phi phi lo. Handshake puno po, aphi phi ke po. Jo la kove de. Nangparju apik kove bikron lo jo de. Labang kaprek lo jo de. A, B, C, D. A, kecheng B. Ko labang ke. A, A. A, B puno po. Adi. To. A B tok tha to. Ring to. Adi. Kuku ni papa ke ha. Kuku ha. Opa, kolo baby Ardi ke kolo po. Baby Ardi ke kolo. Ulake, kolo po ke baby Ardi do ma ave. Okay, baby Ardi han chuma pisi nang chuma, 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 chuma. Baby Ardi, di po? Baby Ardi. Nang bank along pen poisa pon-olo mane. Iko ne dalo. Ardi ke nis nang chui dun amek jang lo. Nis ya hise. Nis ya hise. Ingthur plun nang ma? Ingthur. Kan kepre si ba ketu lang bu tok le. Ardi man Holy Child along ma paduni. Ba ada the pingana yo Dongka tovar tadi. Hello everyone, ne hedi angko pini ta pini amo ke roi chuli lo jo lake ketang thupo pulo di ne pa mo video along nangpaklang ma di nanglitum aphan jo. Labang ke. Ketang thupo lake a color isi velo sida mang asap so belek lang lang angbong mang bang hedi. La isi velo angton abang ke jo. Non labang ke ne bang ke keroi ketangpo pulo lata adha velo jo. So, pini matangdet pulo so pini bang ke. Langme ma langno guys, laso pini ke. Neli apini. Oh, lata non si nang reng guneng ma. This is also almost done. Lata ketangpo pulo jo. Neli kehang abang ke hedi, lapu nathu black color do neng ho, ta labang black color avedet jo. Pu nathu aki ikran chom nanglang pulo latum hedi, sapso langno daklo. Lake arnisi ketangtang abang kali de, labang ko kecheng thulo labang ke jo. Ladak ai, sap belek chet lang. Parke ladak ketangpo, lason lo hem kam dopik mati di, ning ke pini ta ha Dongka ta damlang, eson eson kam chiklem damlang, bank ta damlang, lasonsi diar bin no jon hole te tangda prangpo pulo, non ta ketangpo he jo, sapso avelo. Video ke nanglangdun bomnon, ketangpo jo de lata. Hello, kelang mesa ta kali lata. Ipak hala ta kelok, lata kelok. Oh, kostopik komarli pini amoi keroi ta. Oi, abu chingthang henlo yang pare. Pare laso pini nang tipet le puni ke. Jo. Tang chitlo. Wow. Tang lo reng. Chi kudi lo reng yang pare ketang di. Langmepik di lata. Pare upload po tang-et lo mati. Amoi keroi. Lasonsi langme di bong pini pulote he. Karbi pini ke lamoi lo. Lasonsi kelang thume. Lo ko yo. Kosto ko amoi keroi hedi. Jo. Langme lo anta. Labang e homan lo jo lang aha angbong lahai ke mlan lo keprek ho. Thela ingteng chet. Labang la ingteng ho edet. Parke kening velo jo netum abang ke han kaprek dolap lo hedi, nepei abang ke local ok tursi la, pilo pupo komolkat ok thok kelong amat ke fry tangsi nangkethon amat ne abang ke lasonsi kecho kangtung pu jalo bokbok abang philo mati di. Bokbok phi-et ajat en ke laso ok ke fry tangpo hedi, angsuar lap si laharsun kelok, birik, piyaj lahai di. Pilo pupo lahai ta jokdun longpa le hedi, neri pensi lapu kapaler lo hala harsun kelok abang ke piyaj abang lep-i long parke birik ta hedi. Lapusi palerdun long parke laso chutney tu ke-an cho-i mepik lo, ne kaprek han chodunde pin lo guys, ahok si pulo kechome hedi. Nanglitum ta try tha ke fry tang ok lapen ke bokbok chophi rang ke lason chutney chobonai tha, an cho-i mepik long ke dhania rong do, obviously dhania ta jokdun nangpo ke. Ardi aphan ta extra angsu hekpi lap si hedi, ke fry tang abang angsu asap hek mechet mati di parke jo. Ardi aphan ta hekpi lap long parke la-an ta side bipi vet long parke ne abang dhania hai chapatip lo, ingti lahai pi long parke, oh my god, kechome hedi. Nanglitum ta try tha komarli, obviously chomepik pupo nanglitum ta. Ekdom an cho-i mepik lo lason ke. Parke hedi ne abang hala kaprek ahan ne chodunde pin lo komarli, ahok si pulo la lai arvo arnu rokrok lapen ke la ok ke fry lapen ke la chutney la-an avelo ne abang kecho. Sarang e, sarang e, puta. Oh, pa. Sarang e. Ta. Sarang e, puna. Hi. Hi. So, netum hem chejun kesik mati di, lasi jo rong asor atum ta inut banghini vangbomlo, lapu phatang nang kebu hedi, penang an tanglo latum ke chat pikpik jo. Abang ke ketanglo jo pini abang ke tangte. Bye bye. Mo next video along chetong chulonang.